Ko e moʻui kimuʻa, naʻa ne fakatangaʻi ʻetau Kalisitiane. Ka ko e ʻaho ni, finangalo e ʻOtua ke ʻi ai ha kamata foʻou ʻi heʻene moʻui. Pea ko e pōpoaki eni mei he ʻOtua. ʻE kāinga, ko Saula, ke ʻā ho mata. Pea ʻi he feituʻu laʻā pē ko ia, ne u sio hake kiate ia. Pea ne pehē mai, kuo fili koe ʻe he ʻOtua ʻo ʻetau ngaahi tamai, ke ke ʻilo hono finangalo. Mo mamata ki he tokotaha angatonu ko ia, mo ke fanongo ki he leʻo ʻo hono fofonga. He te hoko koe ko e fakamoʻoni ʻo e meʻa ʻoku ke mamata, mo fanongo ai ki he kakai kotoa pē. Pea ko eni, pea ko e hā ʻoku ke fakatuai ai, tuʻu pea ke papitaiso, ʻo fakamaʻa koe mei hoʻo angahala. Mei he momeniti pē ko ia naʻe papitaiso ai ʻa Saula. Pea ʻikai toe ui ai hono hingoa ko Saula, kae ui ia ko Paula. ʻI he moʻui kimuʻa, naʻa ne fakatangaʻi ʻetau Kalisitiane. Taimi ko ē naʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke fakahoko hono finangalo. Ke ʻi ai ha peesi foʻou ʻene moʻui, naʻe fiemaʻu ia ke ne fou ʻi he vai ko ia ʻo e papitaiso. Ko e fanongo he ua ko eni, ko e papitaiso, ko e matapā ia ke fakaʻilongaʻi ʻaki ha moʻui kuo kamata foʻou. Ha moʻui kuo kamata foʻou. ʻOku ʻi ai nai ha taimi ʻoku ke fakakaukau ai ke toe kamata foʻou ai ʻa hoʻo moʻui, hili ʻa e ngaahi fehālaaki he kuohili? Kuo ke nofo ha taimi pea ke fakakaukau, ʻEiki, fakafetaʻi. Mālō pē ʻeku hao mai. ʻOku ou fakaʻamu ke ʻi ai ha fanauʻi foʻou, kamata foʻou ʻeku moʻui. ʻIo, ko e papitaiso, ko e founga ʻoku ʻomai he Tohi Tapu, ke ʻi ai kapau ʻoku ke fakaʻamu ke toe ʻi ai ha kamata foʻou ʻi hoʻo moʻui. Naʻe kamata e papitaiso, naʻe fakahoko ia ʻe Sione Papitaiso. ʻA ia ko e toki ouau pē eni ia ʻi he Fuakava Foʻou. Neongo ʻoku ʻi ai hono fakahoʻata mai mei he Fuakava Motuʻa, ka ko e foʻi ouau ko eni, naʻe toki kamata pē ia ʻe Sione Papitaiso ʻi he Fuakava Foʻou. Mātiu vahe 3 veesi 5. Pea naʻe toki ʻalu kiate ia ʻa Selusalema mo Siutea kotoa pē, mo e potu fonua kotoa pē naʻe tuʻu ʻo ofi ʻi Soatani. ʻAlu ʻa e kakai kotoa pē ko eni ke papitaiso ʻiate ia ʻi Soatani ʻo vete ai ʻenau ngaahi angahala. ʻA ia, hoi fanongo he ua. ʻA ia naʻe haʻu kotoa e kakai kia Sione, pea papitaiso ai kinautolu ʻo vete ai ʻenau ngaahi angahala. ʻIkai ke ngata pē ia ʻi he tangata Lusia, ʻikai ke ngata pē ia Saula, kae pehē foki kia Sīsū. Talamai, ʻi he taimi naʻe tāpuni ai e fale ngāue ko ia ʻo Sīsū, kimuʻa ke kamata ʻa ʻene ngāue fakamisinale, naʻe fekauʻi mai ai ʻe heʻene Tamai ki māmani. Kimuʻa ke kamata, naʻa ne fononga hangatonu pē mei Nāsaleti ʻo ne ʻalu kia Sione Papitaiso ke papitaiso ia, kimuʻa ka toki kamata ʻa ʻene ngāue fakaʻevangeliō. Sione vahe 1 veesi 29. Taimi naʻe fononga atu ai ko eni ʻa Sīsū, ne vakai mai ʻe Sione ki ai pea ko ʻene lea eni. Vakai mai pē Sione pea ko ʻene lea eni. Vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Naʻe toka ʻiloʻi pē ʻe Sione ʻa Sīsū ko e Lami ʻa e ʻOtua, ko ia ʻoku ne hanga ʻo ʻave ʻa e hia ʻa māmani. Tali leva ʻa Sīsū kiate ia. Pehē ange leva ʻa Sione Papitaiso kia Sīsū. Mahino ki ai ko ʻene haʻu ke papitaiso. Kae talaange ʻe Sione kia Sīsū, ʻoku ngali muʻa au ke u papitaiso ʻiate koe, pea ʻoku ke haʻu koe kiate au? ʻIkai. ʻOku ou taʻetaau au ke u papitaiso koe. Kae talaange ʻe Sīsū, tuku ke fai eni, he ʻoku taau mo kitautolu ke fai ki he māʻoniʻoni kotoa pē. Pe ʻoku ke ʻi ʻAfilika, pe ʻoku ke ʻi ʻĒsia, pe ʻoku ke ʻi ʻIulope, pe ko South America, pe ko e Pasifiki ko eni ʻoku tau ʻi ai, pe ʻoku ke ʻi ʻAositelēlia, pe ʻoku ke ʻi heni he pō ni. Ko e lea ko ē naʻe fakahoko ʻe Sīsū he ʻaho ko ia, ʻoku ke kau ai pea u kau ai. Tuku ke fai eni, he ʻoku taau ke fakahoko ia ki he māʻoniʻoni kotoa pē. ʻOku fanongo he houa ni. Mei he ʻaho ko ia, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua, ʻi he taha kotoa pē ʻoku ne fili ke ne foua hono hala, ke ne muimui, ke ne fou he vai ʻo e papitaiso. ʻIo, naʻe papitaiso ai ʻa Sīsū ʻi he vaitafe Soatani, ko e fakamoʻoni ia ki māmani, ko e ʻamanaki ia ke kamata ʻene ngāue, ʻa e peesi foʻou ʻene moʻui, kuo pau ke ne fou ai he vai ʻo e papitaiso. Mei he ʻaho ko ia naʻa ne tā ai e sīpinga ki he Kalisitiane kotoa pē ʻi māmani ke ne muimui ai. Hoi fanongo he houa ni, ko e Kalisitiane, ko e lotu faka-Kalisitiane, ʻoku nau tui kotoa pē he papitaiso. Ko e pango pē, ko e founga ʻoku fakahoko ʻaki, ʻoku ʻi ai e kehekehe ʻi he founga ʻo e papitaiso. Mātiu vahe 3 veesi 16, Pea kuo papitaiso ʻa Sīsū, naʻe ʻalu hake leva ia mei he vai, pea vakai, kuo mavaeua ʻa e langi kiate ia. Pea ʻiloange ko e leʻo mei he langi naʻe pehē, ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga eni ʻa ia ʻoku ou fiemālie lahi ai. Pea ko ia ʻi he ʻilo ʻe he ʻEiki, kuo fanongo e kau Fālesi ʻoku ului pea papitaiso ʻe Sīsū ʻa e kau ākonga ʻo tokolahi ange ʻe Sione, ka naʻe ʻikai fai papitaiso ʻe Sīsū ka ko ʻene kau ākonga. ʻA ia ʻi he fakakaukau ko eni talamai, naʻe papitaiso ʻa Sīsū. ʻIkai ke ngata pē ʻene papitaiso, ka naʻe hokohoko ai ʻene ngāue. ʻA kinautolu kotoa pē naʻa nau tali e ui ʻofa ʻa e ʻOtua, naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo papitaiso. Ka ko eni ʻoku talamai ko eni, fakalea ko ia naʻa ne hanga ʻo papitaiso, ka naʻe ʻikai ke ne fai e papitaiso, fakahoko pē ia e malanga, ka ko ʻene kau ākonga, naʻa nau hanga ʻo fakahoko ʻa e papitaiso e kakai kotoa pē naʻa nau afe mai ʻo tali ʻa e ui ʻofa ʻa e ʻOtua. Hoi fanongo, mei he ʻaho ko ia, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ke fakahoko ki he māʻoniʻoni kotoa pē, ʻi he toʻutangata kotoa pē, ʻi he feituʻu kotoa pē, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Mātiu vahe 28 veesi 19. Ko ia, ko e pōpoaki fakaʻosi ia naʻa ne ʻoange maʻa e kau ākonga. Ko ia ke ʻalu kimoutolu ʻo fakalotui ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē, ʻo papitaiso ʻa kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Hoi fanongo he houa ko eni, mei he ʻaho ko ia, ko e fakaʻānaua ia ʻa e ʻOtua ki he taha kotoa pē ʻoku ne fie fili ke ne foua hono hala, pea ne tali ʻa e ui ʻofa, kuo pau ke ne fou ʻi he vai ko ia ʻo e papitaiso. Ka ko e founga e papitaiso ʻoku fiha? Kuo tali ʻe he lotu faka-Kalisitiane ʻa e papitaiso. Ka ko e hā nai ʻoku lahi ai ʻa e founga, neongo ko ia ʻoku talamai ʻe he folofola, ko e founga ʻa e Tohi Tapu ʻoku taha pē. ʻEfesō vahe 4 veesi 5. Ko e ʻEiki pē taha, ko e tui pē taha, ko e hā? Ko e papitaiso pē taha. Ka ko e hā nai kuo lahi ai ʻa e founga ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, hoi fanongo? Tuku pē muʻa ʻoua ʻai e lau ʻAloni, ʻoua ʻai hoʻo lau, ʻoua ʻai e lau ko ē ʻa ai. E lau ko ē ʻa ē mo ē mo ē, ē? ʻAi pē lau ʻa e Tohi Tapu. Ē, mahe, ē? ʻOia. Tuku ange ke tau sio ange ki ai. Pe ko e hā koā e founga naʻe ngāueʻaki ʻe he Tohi Tapu. ʻA ia ʻoku lēkooti ʻe he tohi ko eni ʻa e ngaahi ngāue. Tau ʻilo kotoa pē talanoa ko ia ʻa e tauhi paʻanga ʻa e kuini ʻo Kenitisi, ʻa ē mei ʻItiopia. Naʻa ne fononga ko ʻene ʻalu ki he kātoanga ʻo e Pāsova, haʻu mei ʻItiopia ʻalu ki Selusalema. Pea ko e hili ko ē kātoanga ʻo e Pāsova, pau pē naʻe ʻi ai ha ngaahi meʻa naʻe ako ai felāveʻi pea mo Sīsū. Pea ne lau mai e tohi ko eni. Fē ne lau ko eni, ʻafioʻi he Laumālie, ʻoku ʻikai ke mahino ia ki ʻItiopia ʻa e meʻa ko ē naʻa ne hanga ʻo lau. Ko ia naʻe hanga ʻe he Laumālie ʻo ʻomi ai ʻa Filipe, mei he feituʻu ko ē naʻe ʻi ai, ʻo ʻomi ai ke tokoniʻi ʻa e tokotaha ko eni ke mahino ki ai ʻa e folofola. Pea ko eni, ne aʻu mai pē ʻa Filipe, kaka ki he saliote, pea ne talaange, ʻOkú ke ʻilo hono ʻuhinga ʻa ia ʻokú ke lau? Pehē ʻe ia, Te u ʻilo fēfē ʻo kapau ʻe ʻikai fakahinohino au ʻe ha taha? Ko e fanongo, ʻoku ou laveʻi au ʻa e kau tangata he ʻaho ni, ka kuo u ʻosi talanoa mo kinautolu, ʻo fakahela e ngāue ʻa e faifekau. ʻOku ou lotu pē au ki he Laumālie, hanga pē Laumālie ʻo fakahinohino au, pea ʻoku ou ʻalu hangatonu pē au ki langi, ʻoku ʻikai ke toe ʻalu takai holo. Sai pē ia. Ka ko eni, lava pē he Laumālie ʻo tokoniʻi koe. Ka ʻi ai pē ngaahi taimi ʻe niʻihi ʻoku ʻikai ke fuʻu mahino fau ai kiate koe. Pea ko e fatongia ia ʻo e kau faifekau kuo ui ʻe he ʻEiki ke fakahinohino ʻa ʻene pōpoaki. Ngāue vahe 8 veesi 31. Pea pehē ʻe ia, Te u ʻilo fēfē ʻo kapau ʻe ʻikai fakahinohino au ʻe ha tangata? Pea mafaʻa ʻa e ngutu ʻo Filipe, ʻo ne kamata ʻi he tohi ko ia ʻo malangaʻaki ʻa Sīsū kiate ia. Sai. Manatuʻi foki e taimi ko eni, ko e Fuakava Motuʻa pē, teʻeki ai ha Fuakava Foʻou. ʻOku lahi pē ngaahi tohi Fuakava Motuʻa ʻoku talanoa felāveʻi pea mo Sīsū. ʻA ia tau pehē pē, kau ai Saame, kau ai tohi ko ia, ngaahi potu tohi ʻa ʻĪsaia. ʻA ia pau pē mo e ngaahi potu tohi eni, naʻa ne lau felāveʻi pea mo Sīsū. Pea pau pē, naʻe kau eni hono talanoaʻi felāveʻi pea mo e papitaiso ko ia ʻa Sīsū. Pea lolotonga pē ko ē ʻene ako ko ē naʻe fai, naʻe fononga mai. Ko ʻene aʻu mai ko ē ki he vai ko eni, lea ange leva ʻa e ʻiunoke. Ko e vai ē, ko e hā ʻoku taʻofi ai ʻoua naʻa ku papitaiso? Ko e vai ē. Kuo mahino kiate au, pau pē naʻa na ako kia Sīsū, felāveʻi pea mo e papitaiso ʻa Sīsū. Mo e ngaahi meʻa kehe pē felāveʻi mo e ngāue ko ē ʻa Sīsū. He mahino ki he ʻiunoke, ʻō, tā ʻoku fiemaʻu ia ke u papitaiso. Pea ko e vai ē, ko e hā ʻoku taʻofi ai ʻoua naʻa ku papitaiso? Pea pehē ʻe Filipe, ʻoku lelei ia, ʻo kapau ʻoku ke hā? Tui ʻaki ho loto kotoa. Sai. Naʻe ʻikai ke ne faingataʻa kia Filipe ke, ʻō, ʻokei, lele koe ʻo tui ho pohe, ʻosi ko hoʻo papitaiso. Ē? ʻIkai ke faingataʻa ia. Ka ʻoku ʻikai. Kuo pau ke ʻuluaki ʻi ai e meʻa ko e hā? Ko e tui. Pea pehē ʻe Filipe, ʻoku lelei ia ʻo kapau ʻoku ke tui ʻaki ho loto kotoa. Pea ne lea ange leva ʻo pehē, ʻoku ou tui ko Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Pea fekau ʻe ia ke tuʻu e saliote, pea na ō hifo fakatouʻosi ki he vai. Tuʻu e saliote, na ʻalu hifo fakatouʻosi ki he vai. Naʻe ʻikai ke pehē ange ʻe Filipe, ʻokei, lele ʻosi ki lalo ki hē, tuʻu ai, ʻikai. Naʻe tuʻu e saliote, pea na ō fakatouʻosi hifo ki lalo ki he vai. ʻA Filipe mo e ʻiunoke, pea ne papitaiso ʻi ai. Fakatokangaʻi, pea ne papitaiso ʻi ai. Pea kuo na ō hake. ʻAlu hifo, papitaiso, pea kuo na ō hake. Pea ʻave ʻe Filipe e Laumālie ʻo e ʻEiki, pea naʻe ʻikai toe mamata ʻa e ʻiunoke kiate ia. ʻOku fanongo he houa ko eni, pea fononga ia hono hala kuo fiefia. Ko e founga pē eni ʻe taha. Founga naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū, founga naʻe ngāueʻaki ʻe Filipe ki he ʻiunoke, ko e founga naʻe ngāueʻaki ʻe he kau ʻaposetolo, ko e founga naʻe ngāueʻaki ʻe he kau ākonga. Heʻikai te ke toe maʻu ha toe founga ange kehe mei he founga ko eni, talanoa ki ai e folofola. Ko e founga pē ʻe taha. Sione vahe 3 veesi 23. Pea naʻe fai papitaiso ʻa Sione foki ʻi ʻEnoni, ʻo ofi ki Selemi, koeʻuhi naʻe ʻi ai ʻa e hā? ʻA e vai ʻoku lahi. Pea naʻe haʻu ʻa e kakai ʻo papitaiso. Mou fanongo he houa ko eni. Ko e papitaiso vai lahi, ko e papitaiso fakauku, ko e founga pē eni ʻe taha ʻoku lēkooti he Tohi Tapu. ʻIkai toe ha founga ia. Ka ko e hā nai ʻoku lahi ai e ngaahi founga kuo ngāueʻaki he lotu faka-Kalisitiane ʻi māmani? ʻA ia, te tau toki sio ki ai ʻanai. Ko e papitaiso naʻe fakahoko ʻi Kiripati. Pea ko e taha eni ʻeku fānau ako, Fultoni, meʻa fakaloloma, ne hē ia ʻo tafia he mālie ʻo e maama. Kae fakafetaʻi, naʻa ku lele atu ki Kiripati, pea toe fai ai he tokotaha ko eni e fili ke ne fou ʻi he vai ʻo e papitaiso, ke fai ha kamata foʻou ʻi heʻene moʻui. ʻA ia ko e papitaiso ʻoku fakahoko ia ʻi he vai lahi. Ko e taha ngaahi fakamoʻoni ko ia mei he ʻākiolosia, ʻa e papitaiso vai lahi, ʻoku hā ia he senituli ʻuluaki. ʻA ia ko e siasi eni Filipai, ko e kiʻi vai papitaiso ē mei he senituli ʻuluaki. ʻIkai ke ngata ai, ko e vai papitaiso ʻe taha naʻe ngāueʻaki ʻi he taimi ko ē, neongo pē ʻoku ʻikai ke fuʻu ngali hā fakaʻofoʻofa, ka ko e vai papitaiso naʻe ngāueʻaki he taimi ko ē ʻoku kei tuku mai. Ka ko e hā mai hā ʻuhinga meʻa naʻe liliu ai e founga ʻo e papitaiso? Hā hono ʻuhinga, ko eni ia. For several centuries after the establishment of Christianity, baptism was usually conferred by immersion. Hili ha ngaahi senituli lahi mei hono fokotuʻu ko ē lotu faka-Kalisitiane, ko e founga ko ē papitaiso naʻe ngāueʻaki e fakauku. Ē? ʻA ia ko e lotu faka-Kalisitiane, naʻa nau ngāueʻaki pē nautolu e papitaiso fakauku, hili ʻa e senituli ʻuluaki ko e siasi ko ē kau ʻaposetolo. Hili ko ia, naʻe fononga mai, naʻe ngāueʻaki pē ʻa e papitaiso fakauku he lotu faka-Kalisitiane. But since the 12th century, kae hili ko ia senituli 12. ʻA ia fakafuofua ki ai. So ko e foʻi taʻu ē ia, foʻi taʻu ē ia 1200 tupu. Naʻe kei papitaiso fakauku pē ʻa e lotu faka-Kalisitiane. But since the 12th century, the practice of baptizing by infusion has prevailed in the Catholic Church. Ko hono moʻoni, hoi fononga. ʻOku toe fai pē mo e tālanga ia ʻa e kau faifekau, hono fakaʻuhingaʻi ko e papitaiso founga ko ē mo e founga ko ē. Ko e feinga tokua ke fakatonuhiaʻi ʻa e ngaahi founga kehekehe ʻoku ngāueʻaki he ʻaho ni. Ka ko hono moʻoni, kuo ʻosi mahino pē ia ʻa e niʻihi naʻa nau hanga ʻo liliu ē. Pea ʻoku ou kole fakamolemole pē au ʻi he mātanga haofanga he houa ko ē. ʻOku ʻikai ke puli ia, ko e liliu ko ē naʻe fakahoko ki he founga ʻo e papitaiso, naʻe liliu ia ʻe he Siasi Katolika. Toki hanga pē ʻe niʻihi ia ʻo ʻai ʻo fakaʻuhingaʻi fakateolosia ʻi he ʻaho ni, ʻa e founga kehekehe ʻoku ngāueʻaki he ʻaho ni. Pea mahalo pē ʻoku ʻi ai hanau totonu, pea mahalo pē ʻoku ʻi ai hanau moʻoni, kae fakatatau ko ē ki he founga ʻa e Tohi Tapu, ko e founga eni ʻoku taha pē. ʻOku ʻikai ko e fakau, ʻoku ʻikai ko e tuluʻi, ʻoku ʻikai ko e afuhi. Ka ko e papitaiso fakautu, ko e founga pē ʻe taha naʻe ngāueʻaki ʻe he folofola. Ko e hā nai hono ʻuhinga e meʻa naʻa nau liliu ai? Manatuʻi foki he taimi ko eni, kuo kamata ke ului mai mo e kau taki fakapuleʻanga mei Loma. Ko e taimi naʻa nau ului mai ai, fakakaukau leva e kau taki ʻaho ko ia, sio, kapau ʻe te tau ō ki he vai lahi, hangē ko ē ʻoku mole honau ngeia. Fēfē ka ʻomai pē ha kiʻi meʻi vai ki falelotu ʻo papitaiso ai kinautolu, ʻo tuluʻi ai kinautolu? Fēfē ke ʻomai pē? Pea ko e ʻuhinga ia naʻa nau loto ai ʻoku faingofua ange ia he toe ō ko ē ki he vai lahi. Ko e fanongo he houa ko eni, fakakaukau ange ki ai. Mahalo pē ʻoku ʻuhinga lelei. Naʻa ku lave ʻi he pō atu ko ē. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻuhinga lelei. Ka ko e meʻa fakaloloma, ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻoku tala mai he folofola. Hoi fanongo he houa ko eni. Pau ange pē ʻeta nofo ki he fakahinohino ko ia ʻa e folofola. ʻIkai ke ngata ai, ko e toe fakamoʻoni ʻe taha ki ai, ʻi he fakataha lahi naʻe fai ʻi Ravenna, taʻu 1311, ʻi he hili ko ē pekia ʻa Kalaisi, ko e founga ko eni ko ē ʻo e afuhi mo e tuluʻi ko eni ko ē ʻi he papitaiso, naʻe toki tali leva hoko ko e ouau ia ʻo e lotu faka-Kalisitiane. Fakatokangaʻi, ko e taʻu 1311, teʻeki ai ke ʻi ai ha lotu fakapalotesiteni. Ko e lotu fakapalotesiteni, ʻa ē naʻe kau kātoa ki ai, mavahe mei he Siasi Katolika, ngaahi siasi kātoa ko ē, naʻe toki kamata mai pē he senituli 16. Ka? Senituli 14, ʻosi paasi pē ʻo teʻeki ai ke toe ʻi ai ha toe siasi kehe ia ʻe kau mai ki he lotu faka-Kalisitiane. ʻA ia ko e taimi ko ē naʻe haʻu ai e lotu faka-Kalisitiane, nau haʻu nautolu ia ʻo mavahe mai, teʻeki ai ke nau fuʻu ʻilo lahi ko e meʻa pē naʻe tala ko ē kia nautolu, pea nau muimui ai pē kinautolu. Toki ʻilo pē ia kimui ni, ʻa e founga moʻoni ʻo e Tohi Tapu ʻoku ngāueʻaki. Ka ʻoku ʻikai ke toe lava e niʻihi ʻo mavahe pē mei ai. ʻA ia ko e taha eni e founga, papitaiso e fānau, kuo toe tukuʻau mai pea mo ia ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ka naʻe ʻikai ke hā ia ʻi he hisitōlia ʻo e lotu faka-Kalisitiane. ʻOku mahuʻinga fēfē ʻa e ouau ʻo e papitaiso? ʻOku kei ʻaonga nai ke tau papitaiso pe ko e fuʻu meʻa ia kuo ʻosi hono kuonga? Tuku ange ke tau sio ko e hā e lau ʻa Sīsū. Sione 3 veesi 5. Pea pehē ʻe Sīsū, ko e moʻoni, ko e moʻoni ʻoku ou tala kiate koe, kapau ʻe ʻikai fanauʻi ʻa e tangata ʻi he vai pea mo e Laumālie, ʻe ʻikai ʻaupito faʻa hū ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e fanongo he houa ko eni, mahino pē lau ʻa Sīsū. ʻOku kei ʻaonga nai, ko e lea ʻa Sīsū, fakahangatonu kia Nikotīmasi. Kapau he ʻikai te ke papitaiso ʻi he vai mo e Laumālie, he ʻikai te ke hū koe ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sai. Ko e hā leva e founga ʻe lava ke te fou ai he vai ʻo e papitaiso? Maʻake vahe 16, veesi 16. Step ʻe tolu, ʻe lava ke tau muimui, ka tau fou ai he vai ʻo e papitaiso. Ko ia ia ʻe tui mo papitaiso, ʻe moʻui ia. ʻA ia ko e founga ʻuluaki, kuo pau ke te ʻuluaki tui, pea te toki papitaiso. Ē? ʻOku ou manatuʻi pē au ʻoku ou kei lautohi puleʻanga ko ia ʻi Fasi. Pea tuku ko ē e ako. Ko ʻemau foki ko ē, ke mau foki ko ē ki homau ʻapi. ʻOhovale pē kuo lele ange pasikala. Tuʻu. Hei, te mou kai pisikete? Mau pehē atu, ʻIo. Pea mou ō mai ke kau he papi moutolu, ka mou kai pisikete. Ē? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe pehē he Tohi Tapu. Ko e Tohi Tapu, Kuo pau ke ʻuluaki hā? Tui. Kuo pau ke te tui kita ʻoku ʻikai ko e kai pisikete. Ē? Pea te toki fou leva he vai papitaiso. ʻA ia ko e ʻuluaki sitepu. Step ʻa ia ko e ngāue hoko pē ko e talanoa ko ē, you know, ngāue taha 8 veesi 37. ʻOku lelei ia, manatuʻi e lea ko ē ʻa Filipe ki he ʻiunoke. ʻOku lelei ia ʻo kapau ʻoku ke tui ʻaki ho loto kotoa. Lelei ia kapau ke tui ʻaki ho loto kotoa. ʻIkai ke ngata ai, Mātiu vahe 28 veesi 19. ʻAlu ʻa kimoutolu ʻo fakalotui ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo papitaiso ʻa kinautolu. ʻO akonaki atu kiate kinautolu ke nau tokanga ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻa ia kuo u fekau kiate kimoutolu. ʻA ia ʻikai ke ngata pē he tui, kuo pau ke akoʻi kita, ke mahino kiate kita ʻa e meʻa ʻoku te tui ko ē ki ai. ʻOku ʻikai ko ha te foʻi māfana hake pē ʻo, ʻikai. Kuo pau ke akoʻi kita, ke mahino kiate kita ʻa e meʻa ʻoku te tui ko ē ki ai. Pea ʻikai ngata ai. Ngāue vahe 3 veesi 19. Ko ia ke mou fakatomala pea liliu, ke fakamolemole ai hoʻomou angahala. ʻA ia kuo pau ke ke tui, kuo pau ke akoʻi koe, ke mahino kiate koe e meʻa ʻoku ke tui ki ai, pea ke fakatomala ke ʻi ai ha liliu ʻi hoʻo moʻui. Ē? ʻA ia ko e fakatomala, ʻoku ui he kau pālangi ko e U-turn. Kapau naʻa te ʻalu hē, pea te tafoki, ʻo te sio sioʻata ka te ʻalu hangatonu. Kapau ko ha tama kita naʻe tukituki he taimi ko ē, ʻo te tukituki ka te ʻalu tafaʻaki. Kapau naʻa te faʻa, tau pēpē, kapau naʻa te faʻa foʻi hoto mali, ē? ʻA kapau te fiemaʻu ke te mālohi. Ko e meʻa fai. Ke. ʻOua ke ne fā. Ka ko ia. Kapau ko e fakatomala, ko e tafoki, ʻa ia ko e tuku ʻa e moʻui motuʻa ka te hanga hake ʻoku ʻi ai e moʻui foʻou, ʻoku te hoko ki ai ʻi he taimi ko ē. ʻIkai ke ngata ai. Ko e toe ʻuhinga fakateolosia mo fakatohitapu ko ē ʻo e papitaiso, ʻoku fenāpasi lelei pē ia pea mo e founga ko ē ʻo e papitaiso. Loma vahe 6 veesi 3. ʻIkai ʻoku mou ʻilo ko kitautolu kotoa pē naʻe papitaiso kia Kalaisi, naʻa tau papitaiso ki heʻene pekia. ʻA ia, ko e papitaiso, ko e papitaiso ki heʻene pekia. ʻA ia ko ʻetau sio foki eni ki he ʻuhinga. Pea ko ia, kuo tau tanu fakataha mo ia ʻi he papitaiso ki he mate. ʻA ia ko e papitaiso ki he pekia, pea tau tanu fakataha ai ki he mate. Koeʻuhi ke hangē ko hono fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he mate ʻe he mālohi ʻo e Tamai. ʻA ia ko e pekia, tanu fakataha, pea toe fokotuʻu. ʻA ia ko e founga ko ē ʻo e papitaiso, ʻoku ne ʻosi fakahoʻata mai ʻa e ʻuhinga ʻo e meʻa ko ē ko e papitaiso. Ko e tanu, ko e pekia, ko e tanu ʻa e angahala, ka te toe tuʻu hake ʻi he moʻui foʻou. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ngāue ko ē fakauku, ʻo e papitaiso fakauku. ʻA ia te u papitaiso ko e Tamai ʻi he Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ē? ʻA ia ko e ʻalu hifo, tanu, pea te toe tuʻu hake ʻi he moʻui foʻou. ʻE anga fēfē ke fai ha tanu kapau ko e mei vai? ʻE te kāpui ai, ʻikai ke lava fai ha tanu ia ai. ʻA ia he ʻikai ke fenāpasi lelei ʻa e ʻuhinga fakateolosia ē ko ia, pea mo e founga ko ē ʻo e papitaiso fakatohitapu. Ke pehē foki ʻetau felākaʻi ʻi he moʻui foʻou, he kuo tau kamata foʻou, kuo tau toe tuʻu fakataha pea mo Kalaisi. ʻA ia ko e kiʻi taipe nounou ia, pekia, tanu fakataha, telio ʻetau angahala, taimi ʻoku tau papitaiso ai pea tau toe tuʻu leva ʻi he moʻui foʻou. Pea ʻoku hoko leva ai e kovinānite foʻou, ko e taimi ʻoku tanu ai ʻete moʻui, ʻoku ʻi ai ʻete kovinānite foʻou pea mo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke toe kehekehe mo e ʻaho ko ia ʻo e mali. ʻOku ʻi ai e kovinānite foʻou pea mo e tokotaha ko ia ʻoku te fili ke te fononga pea mo ia mei taimi ki taimi. ʻIkai ke ngata pē ʻi he founga mo e ʻuhinga fakateolosia. Ka ko e toe ʻuhinga ko ē foʻi lea ko e papitaiso, ʻoku toe fakamoʻoni pē ki ai. ʻA ia ko e foʻi lea faka-Kalisi ko ē ko e peptizo. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ʻa ia ko e haʻu mei ai e lea ko e papitaiso, ko e peptizo ʻi he lea faka-Kalisi, ʻoku ʻuhinga ia ko e fakauku. Ē? Ko e fakauku. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ʻuhinga ia ʻe taha. ʻE honi fanongo ko eni, ko e fakamatala ko eni, ʻoku ʻikai ke faingataʻa ia kia koe ke ke hanga ʻo fekumi ki ai. Ko e ʻalu atu pē kia Doctor Google he pō ni, pea ke kiʻi taipe ia atu ia, kae ʻoatu ia kia koe. Ko e ʻuhinga pē ia, ʻoku ʻikai ke toe ha ʻuhinga kehe. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe fakahoko ai ʻa e papitaiso ʻi he vai lahi ke lava ʻo tanu fakataha pea toe tuʻu hake ʻi he moʻui foʻou. Hoi fanongo he houa ko eni. Naʻe fili ʻe Sīsū ke ne fou he vai papitaiso, ke ne tā mai e sīpinga kiate koe pea mo au, ke ta muimui ki ai ʻi he hala fononga ko eni. Taimi ke ne lea kia Nikotīmasi. Lea ʻa Sīsū ʻo pehē ange kiate ia, ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate koe, ʻo kapau ʻe ʻikai fanauʻi foʻou ha tangata, ʻe ʻikai ʻaupito ke mamata ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Hoi fanongo he houa ko eni, there is no option. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha fili ia heni. Tala mai ʻe tautolu, ʻo kapau he ʻikai te ke fanauʻi foʻou ʻi he vai mo e Laumālie, he ʻikai te ke hū koe ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sione 3 veesi 4. Pea naʻe pehē ʻe Nikotīmasi kiate ia, ʻe fanauʻi fēfeeʻi ʻa e tangata ʻoku motuʻa? ʻE toe faʻa hū ia ki he manava ʻo e faʻē pea fanauʻi? Pea pehē ʻe Sīsū, ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate koe, kapau ʻe ʻikai fanauʻi ha tangata ʻi he vai pea mo e Laumālie, ʻe ʻikai ʻaupito hū ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pehē ange mai au, hoi fanongo. Pehē ange mai au naʻe pehē pē ʻe Sīsū, Nikotīmasi, kapau pē ʻoku ke faingamālie pea ke papitaiso, te ke hū pē koe ki ai. Pea sai. Pehē ange mai au naʻe ʻi ai ha kiʻi lotu ʻo fakaʻatā mai ai, ka ʻikai pea sai. Ka ko e pani, talaange, kapau he ʻikai te ke papitaiso ʻi he vai mo e Laumālie, ʻe ʻikai ʻaupito faʻa hū ia ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. There is no other option. Ngāue vahe 22 veesi 16. Pea ko e hā ʻoku fakatuotuai ai? Tuʻu pea ke papitaiso ʻo fakamaʻa koe mei hoʻo angahala. Ko e lea fakatonu ia ʻa e palōfita kia Saula. Ko e hā ʻoku fakatuotuai ai? Tuʻu pea ke papitaiso ʻo fakamaʻa koe mei ho angahala. Pea ʻikai ngata pē. Ko e lea ko ē naʻe fakahoko ʻe Sīsū kia Sione Papitaiso, ko e lea ia ʻoku ʻaumai he lotu faka-Kalisitiane pea ʻoku ngāueʻaki ʻi māmani. Tuku ke fai eni, he ʻoku taau kiate kitautolu ke fai ki he māʻoniʻoni kotoa. Taha kotoa pē ʻoku ne fili ke ne foua mo molomolo muivaʻe ʻi he topuvaʻe ʻo Sīsū Kalaisi, kuo pau ke fakahoko ki ai ʻa e ouau ko eni ʻo ka loto ia ki ai. Hoi fanongo he houa ni. Mahino ʻaupito pē e fakahinohino ʻa e folofola. Ka ʻikai ke ta fili ki ai, he ʻikai ha faingamālie kiate kitaua ʻi he puleʻanga. Ko e fineʻeiki eni, ka mo e fefine. 1 ʻo Mē, 2009. Ko e lolotonga ngāue ʻi Fultoni, efiafi Falaite, mau ʻi lotu, tangi e kili leka pea ma hū mai ki tuʻa. Tatangi e telefoni ʻo fakahoko mai kiate au, Loni, feinga mai he vave taha, ngalingali pē ʻe ʻikai ke fuoloa ma fai. Ko u hifo ai pē ki lalo he taimi ko ia, puka ʻeku vaka pea u puna he pongipongi Tokonaki ke u ʻalu ki Tonga. Puna ia he 9 mei Suva ke u ʻalu ki Nēpiī, ʻo tali ai e vaka ke u puna ai ki Tonga. Ko fē fakatōtō hifo ko ē he vaka ko ē ki Nēpiī, tatangi e telefoni, ka ʻikai ke u lava tali he ko hono ʻuhinga, mau fakatōtō hifo e vaka. Ko fē aʻu ko ē ki malaʻe vakapuna, hifo ko ē ki lalo, ko e ʻalu atu ki teminolo, ko u toe tatangi e telefoni, ʻo tali hake e telefoni, ko e taha ia ʻo hoku ngaahi kāinga. Tala mai kiate au, Loni, lea mai ko fai. Ngalingali pē ʻikai te ke maʻu. Ka ke kole mai ki ai, ke tali atu kia koe. Ko u tuʻu he taimi ko eni he fuʻu loto malaʻe ko ē ʻa Nēpiī. Feʻaluʻaki e kakai. Hoi fanongo he houa ko eni. ʻIkai ke u toe pehē atu pe ko hai ha taha. Ko u tuʻu pē he, ʻo lea pē telefoni, ʻikai ke toe lava e fineʻeiki ʻo lea, kau kole pē ke tuku e telefoni ʻo teleka. Pea u tangi. ʻIkai ke u toe maʻu ha taha. Nila, ko au eni kuo u ʻalu atu. Tali mai kiate au, he ko au eni kuo u ʻalu atu. Taha ko u heka he vaka. Ko au pē tangutu hifo he sea ka tangi e telefoni. Lea mai e tokotaha ko ē, Toni, mālō. ʻOku ou ʻilo pē ko e nunuʻa eni ʻo e hala naʻa ku fili ke u fou ai ki muʻa. Ka ʻi ai ha ʻOtua fakaʻatā ke u aʻu ʻo sio ki he faʻē ki muʻa pea mole ai ʻene moʻui. Ko ʻeku malanga fakaʻevangeliō, tuʻo 30 ʻa ʻene ʻoku ou fakalele. ʻI he ngaahi malanga kotoa ko eni, ʻoku ou mātā tonu e kakai kuo nau fai e fili, pea nau maʻu e monūʻia ke nau aʻusia ʻa ʻitāniti. Ka ko e meʻa fakaloloma taha, ʻeku mamata totonu ki he kakai ne fakatotoloi ʻenau moʻui, ʻo aʻu pē ʻo mole ʻenau moʻui, ʻikai ke nau maʻu e faingamālie ke nau fai ha fili, ʻo nau tōmui ai ki au. Ko e fakaʻosi e houa ko eni, ʻikai ke u fakalōloa au he efiafi ko eni. Ko e ui ia ko eni, ko e ui ia mei he ʻOtua. Mo e fakaafe ko eni, ka ʻi ai ha taha ʻi he malumalu e fale ko eni ʻoku ke loto ke ke molomolomuivaʻe ʻi he fakamoʻui, pea ʻoku ou fakaafeʻi koe ke meʻa mai ki muʻa. ʻIkai ke u fakalōloa. ʻI he Sāpate ko eni ʻoku ou fakakaukau ke fakahoko ai e papitaiso ʻi heni. Ka kapau ʻoku loto ia ke ke tali e ui ʻofa ko eni, pea ke fou he vai e papitaiso, ʻikai ko au, ʻikai ko e faifekau, ʻikai ko ha taha kehe, ka ko e loto ke ke fili ke ke molomolomuivaʻe ʻi he, pea ʻoku ou fakaafeʻi koe ke ke meʻa mai ki muʻa. ʻI ai nai ha taha ʻi he efiafi ni ʻoku ne fie tali e ui ʻofa ko eni, pea ʻoku ou fakaafeʻi koe ke ke meʻa mai ki muʻa. ʻOua te ke sio ki he sio ʻa e kakai. Ko e fili ia ko eni, ko e fili pē ʻaʻau. ʻOua naʻa ke hanga ʻo fakatolotoloi mo e fanongo houa ko eni. Fakamālō mo e kaunanga ko eni. Naʻa loto kotoa ke fai e fili. Koeʻuhi pē ko ʻitāniti. Ka ʻi ai nai ha taha ʻi he houa ko eni, pau pē pā mavava loto langi, ʻafio mai ʻena Tamai, ʻoku na fai e fili ki ʻitāniti. Ka ʻi ai nai ha taha ʻi he houa ko eni, haʻu kiate au kimoutolu ʻoku feinga mo mafasia, pea te u ʻoatu e nonga mo e fiemālie kiate kimoutolu. Ko e ui ia ko eni, ko e ui ia ʻa e ʻEiki kiate koe he houa ko eni. Kimuʻa pē ke fakaʻosi he houa ni, ka ʻi ai nai ha taha, ka ʻi ai nai ha taha ʻoku loto Fakamālō ki he faʻē ko ē. ʻI he fili kuo ne fai ʻa. Ka ʻi ai nai ha taha he houa ni, kimuʻa ke fakaʻosi ʻi he efiafi ni. Naʻa ku lea atu e ʻEiki kiate koe, ka ke hanga ʻo fakatolotoloi ʻa hoʻo moʻui. Manavasiʻi faifai ange kuo tō, kuo ke tōmui pea tāpuni e matapā meiate koe. Ka ʻi ai nai ha taha he houa ni kimuʻa ke fakaʻosi, fai e lotu ko eni. ʻOku ui mai ʻa e ʻEiki kiate koe he houa ni. Ka ʻi ai nai ha taha. Ke tau lotu. ʻEiki, ʻafio mai he houa ko eni, kau kaunanga ʻoku nau fai e fili ke nau molomolomuivaʻe. ʻEiki, ko e fili ʻoku faingofua. He kuo pau ke nau tafoki ʻo sītuʻa mei māmani, ka nau hanga taha pē ki ai. Pea mau lotu mo mau fakaʻamu ʻEiki, mafao mai ho toʻukupu mafimafi, ʻo ʻōfaki ʻenau moʻui, ʻE ʻomi ha mālohi mo ha ivi, koeʻuhi pē ko e hala fononga. ʻE ʻoua naʻa faifai ange kuo nau toe tafia ʻi he hala fononga ko ē. Ka nau fononga pea mo koe, lava ai ke nau aʻusia ʻa e ʻaho. ʻEiki, fai tāpuekina kinautolu. ʻE mahalo pē ʻoku ʻi ai ha niʻihi he ʻaho ni ʻoku nau mā fakaetangata. Mahalo pē ʻoku ʻi ai ha niʻihi he houa ko eni ʻoku nau ongoʻi e ui ʻa e ʻEiki, ka ko e ongo fakatangata, fakaekakano. ʻOku hanga ai ʻo fakatolotoloi ʻenau tali ʻa e ui ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, fai tāpuekina kinautolu. Ke nau fai ha fili ki he ʻAfiona teʻeki ai tō. Tuku mai haʻamau tāpuaki he houa ko eni ʻEiki. Mau kole ʻa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō ki he kau fefine. Mou kātaki pē ʻo tangutu mai pē hena. ʻI he hili ʻo e malanga, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fai kiʻi fakataha mo moutolu. ʻI he hili ʻo e malanga ko eni, ka tau toki mātuku atu. ʻOku ou fakaafeʻi e kau hiva, naʻa nau ʻomi e pōpoaki hiva fakaʻosi, kimuʻa ia ke tau fakaʻosi e pō. Mālō. Ko ʻemau fakaʻamu ke hanga ʻo tokolahi hono mamafa ʻo e kaveinga, kae lava ke mau fononga maʻamaʻa ʻi he fononga. Mau fakamālō he lava e pōpoaki ko eni. Mau kei kole pē muʻa ʻEiki ho Laumālie ke ne ngāue he loto ʻo e kakai. Lava ke ʻaonga e pōpoaki ni kiate kinautolu. ʻAmanaki ke mau tutuku he pō ni, ke fakafoʻou mai kimautolu mo kaveinga ʻi he pō fakaʻosi, ke mau fanongoa e ui ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mālō muʻa ʻEiki e tauhi, mālō e ʻofa. Mau kole e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu ki he kau hiva ʻi he tokoni kuo mou fakahoko ki he polokalama leʻo ʻo e ʻAmanaki Lelei. Pea ʻoku ou laveʻi pē ko e mahalo ʻoku mou fai fatongia fakaʻosi eni. Kau fakataha mo e faifekau ʻo e siasi, kau ma fakalaumālie, fakamālō lahi kiate kimoutolu, mo e meʻa mai he pō ni, ke kau fakataha ʻi he pōpoaki ʻo e ngāue pule. ʻIkai ke mou hā ai, fakataha mai ke fai tāpuekina kimoutolu, ngaahi fatongia ko ē ʻoku mou fuesia. Mālō atu e siasi, mālō atu kinautolu naʻa nau fai e fili ʻo e pō ko eni, fakataha mai ke fai tāpuekina kimoutolu. Mau pē ke hala mai e pō ni, naʻa ke ongoʻi faingataʻaʻia ke meʻa mai ki muʻa ni, fai ʻe he faifekau, ke fai mai kiate au, hili ko eni, ke toe fai ha talanoa pē mo koe. Kaveinga pongipongi, ko e taha ia e kaveinga ʻoku manakoa ʻi Tonga, ʻi hono talanoaʻi, ko e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Meʻa maʻapongipongi, ke tau vakai ange ki he fuʻu moana loloto ʻo e folofola, felāveʻi mo e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Mou meʻa, ʻoku ʻi ai pē kiʻi vai māfana ʻi mui hangē te u fakatokangaʻi atu. Mou meʻa pē ki mui, ʻo maʻu e kiʻi vai māfana, ʻe lava ʻo felōngoaki pongipongi. Mālō. My dad has zero. Sorry.